מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ג' עמוד א'. לאמיר אנהייבן גאנץ אויבן די דריטע שורה. אבער מ'טאר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אונז האבן געהאט שיטת רבי עקיבא. רבי עקיבא האט אונז מחדש געווען, וואס איז די מקור, וואו זעה איך עפעס א רמז אין די תורה צו ניסוך המים? דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן, עס איז נישט קיין נייע זאך, מ'זאל גיסן עפעס אויפן מזבח. ביי יעדע קרבן עולה, ביי יעדע קרבן שלמים, האב איך געגאסן וויין אויפן מזבח. נאר אז איך זאל גיין גיסן וואסער, דאס איז געווען א נייע זאך. און מען זעט שוין אז די נביאים האבן דאס מתקן געווען. נאר איך זוך עפעס א רמז אין די תורה, וואו זע איך אין די תורה אויך אז דאס ווערט דערמאנט ערגעץ? און אויף דעם איז געקומען רבי עקיבא און ער האט מחדש געווען, אז דו קוקסט אריין די פסוקים פון סוכות, עסטו זען דארטן דעם רמז. זאגט אזוי, קוק אריין פרשת פנחס ביי די קרבנות, שטייט אין פסוק אזוי, ביים צווייטן טאג שטייט דארטן, ושעיר עזים אחד חטאת מלבד עולת התמיד ומנחתה ונסכיהם. ביי די אנדערע טעג שטייט ומנחתה ונסכה. דאס הייסט די ענדע מ' ביים סוף איז איבריג. זאגט ער דא האסטו אן אות וואס איז איבריג. אז דו גייסט צום זעקסטן טאג, זע איך דארטן שטייט מנחתה ונסכיה, נישט ונסכה, ווייטער האב איך א יו"ד וואס איז איבריג. אז דו גייסט צום זיבטן טאג, שטייט דארטן כמשפטם און נישט כמשפט, האב איך א ענדע מ' וואס איז איבריג. מ' יו"ד ענדע מ', דאס מאכט מים, לערן איך פון דא זאלסטו וויסן, די געדאנק פון ניסוך המים, די תורה איז דא די מרמז, ס'איז דא א דין ווי וואסער וואס מ'דארף גיסן אויפן מזבח. אויף דעם זאגט די גמרא איך וועל דיר געבן נאך א מקור, תניא רבי נתן אומר, אין פסוק שטייט בקודש הסך נסך שכר לה', די פסוק שטייט ביים קרבן תמיד של בין הערביים, קרבן תמיד של שחר, שטייט דארט אין פסוק ונסכה רביעית ההין לכבש האחד, בקודש הסך נסך שכר לה'. און אויף דעם לשון וואס די תורה זאגט דא הסך נסך, זאגט ער בשני ניסוכין הכתוב מדבר, די תורה רעדט דא פון צוויי סארטן גיסונגען, אחד ניסוך המים ואחד ניסוך היין, איינס פון וואסער און איינס פון וויין. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אימא תרווייהו דחמרא, איך פארשטיי די תורה זאגט עפעס א אינטערעסאנטע לשון, הסך נסך, ווילסטו זאגן מ'רעדט דא פון צוויי סארטן פון ניסוך, פרעג איך דיר ווער זאגט? אפשר צוויי מאל פון וויין? און אויף דעם זאגט ער ניין, אם כן לכתוב קרא או הסך הסך או נסך נסך. ווען די תורה וואלט מיר דא געוואלט איבער'חזר'ן די זעלבע זאך, נעם צוויי מאל די וויין וואס דו גיסט, וואלט די תורה געדארפט שרייבן הסך הסך אדער נסך נסך. מאי הסך נסך, וואס איז די שינוי לשון דא? שמע מינה אז די תורה וויל דיר זאגן חד דמיא וחד דחמרא, איינס איז פון וואסער און איינס איז פון וויין. און פון דא זעסטו נאך א רמז זאגט רבי נתן, דו זוכסט עפעס א פלאץ, זאלסטו וויסן דא האסטו נאך א רמז. איי וועסטו פרעגן, דארטן רעדט מען דאך פון קרבן תמיד, איז אפשר מיינט די תורה דאס צו זאגן יעדן טאג, יעדן טאג זאל איך גיין ברענגען וואסער, יעדן טאג זאל איך גיין ברענגען וויין, און דאס איז די מצוה פון גיין מאכן ניסוך. אויף דעם זאגט ער, די ראשונים ענטפערן דאס אז ער האט זיך אויך פארלאזט אויף דין פון רבי עקיבא, דאס הייסט די תורה האט מיר שוין געוויזן מים נאר ביי סוכות, סאו די תורה זאגט דיר ווען גייט וואסער, דאס איז אויף סוכות. נאר ווי זעה איך אז די תורה בכלל דערמאנט אזא מושג איך זאל גיסן, און נישט נאר וויין גיסן, נאר אויך וואסער גיסן, אויף דעם זאגט ער וויבאלד די תורה זאגט אונז הסך נסך, א אינטערעסאנטע לשון וואס איז נישט צוויי מאל די זעלבע ווארט, לערן איך זאלסטו וויסן, ס'איז דא א מושג פון צוויי סארטן וואס מ'גיסט. סיי וואסער וואס מען גיסט, און דאס איז טאקע נאר סוכות וואס דעמאלטס איז די תורה דיר דאס מרמז, און אויך די וויין וואס מען גיסט, וואס דאס גייט אן א גאנצע יאר. זאגט גמרא פיין, לאמיר אביסל ווייטער גיין, אלא הא דתנן, ניסוך המים כל ז' מני. אונז האבן א ברייתא, א משנה וואס די משנה זאגט אונז אין מסכת סוכה, ניסוך המים איז געווען כל ז', אלע זיבן טעג פון סוכות האט מען געגאסן וואסער אויפן מזבח. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין, מני ווי וועמען גייט עס? און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא אביסל מקדים זיין נאכאמאל איבערחזר'ן וואס מ'האט געלערנט ביז אהער. אונז האבן בעצם געהאט פיר שיטות ווען הייב איך אן צו גיין זאגן משיב רוח מוריד הגשם, און אונז האבן געזאגט בעצם דאס איז תולה אויף אויכעט אויף אנדערע זאכן. און די גמרא האט געזאגט, אונז האבן דא געהאט פיר שיטות. די ערשטע שיטה איז געווען שיטת רבי אליעזר, וואס ער האט געזאגט מיום טוב הראשון של חג. ערשטן טאג סוכות קומט אן, דעמאלטס דארף איך אנהייבן זאגן משיב רוח מוריד הגשם. פארוואס? ווייל איך לערן עס פון לולב. איך וויל קומען מרצה זיין דעם אייבערשטן, מען גייט דאך יעצט דן זיין אויף וואסער, קום איך מרצה זיין דעם אייבערשטן, אזוי ווי די לולב קומט דאך נאר צו מרצה זיין דעם אייבערשטן, ווייל זיי קענען דאך נישט לעבן אן קיין וואסער, איז דא אויכעט, קום איך זאגן. משיב הרוח ומוריד הגשם, פארוואס? ווייל דאס איז די בקשה וואס איך גיי יעצט באלד בעטן, איך בעט נאכנישט פאר וואסער, יעצט קום איך דיר נאר מרצה זיין אויפן וואסער. צווייטע שיטה איז געווען רבי יהודה בן בתירא. אין די ברייתא האט רבי יהודה בן בתירא געזאגט, זאלסטו וויסן מען הייבט אן דעם צווייטן טאג הייב איך אן, צווייטע טאג סוכות, דעמאלס הייב איך אן צו דערמאנען משיב הרוח ומוריד הגשם. פארוואס צווייטע טאג? האט ער געזאגט יא, ווייל איך לערן עס ארויס פון ניסוך המים. ניסוך המים הייב איך אן אויפן צווייטן טאג. ווי ווייס איך אז איך הייב אן אויפן צווייטן טאג? ווייל דארטן די ערשטע מאל וואס די מ' איז איבריג, אויפן צווייטן טאג, ס'הייסט די תורה וויל דא מרמז זיין, דא אויפן צווייטן טאג, דא זאלסטו יעצט אנהייבן צו גיין מאכן ניסוך המים. גאנצע ניסוך המים איז דאך נאר צו מרצה זיין. און אויב אזוי זאג איך די זעלבע זאך, גיי יעצט רעדן פון וואסער, איז אויך משיב הרוח ומוריד הגשם, קומט אויפן טאג וואס דו הייבסט אן צו גיין מאכן ניסוך המים. דריטע שיטה איז געווען שיטת רבי עקיבא. רבי עקיבא זאגט אונז ניין, אויפן זעקסטן טאג. דארטן, דארטן היות די תורה שרייבט אונז א לשון רבים, וואס דארטן פאסט זיך נישט קיין לשון רבים, מיינט עס צו זאגן נאך א זאך הייבט זיך אן דעמאלס, וואס איז דעמאלס? ונתקיים דעמאלס הייבט זיך אן די גאנצע דין פון ניסוך המים הייבט זיך אן אויפן זעקסטן טאג. און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דאס הייבט זיך אן אויפן זעקסטן טאג, משיב הרוח ומוריד הגשם הייבט זיך אן אויפן זעקסטן טאג. דאס איז געווען שיטת רבי עקיבא. רבי יהושע האט געזאגט ניין, מען הייבט אן אויפן אכטן טאג, דאס הייסט שמיני עצרת. ער האט דאך געטענה'ט, גיין דערמאנען בכלל דאס ווארט די רעגן אויף סוכות, דאס איז דאך די גרעסטע קללה, ווער וויל ארויסגיין פון די סוכה? האט ער געטענה'ט, אפילו איך ווייס דו בעטסט נישט נאס, איך ווייס, אבער יעצט איז נישט די צייט צו רעדן פון רעגן, און פארדעם זאגט ער, שמיני עצרת, יעדער איז שוין ביי זיך אינדערהיים, אה, יעצט קענסטו אנהייבן צו רעדן פון רעגן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט א אינטערעסאנטע קשיא. אונז האבן דא געלערנט די משנה אלא הא דתנן ניסוך המים כל ז' מני. ווי וועם גייט די משנה וואס זאגט אונז אז ניסוך המים האט מען געמאכט אלע זיבן טעג פון סוכות, פונעם ערשטן טאג ביז צום לעצטן טאג. זיבן מאל האט מען דאס געמאכט. יעצט דאס איז קלאר, אויב גיי איך לפי שיטת רבי אליעזר, די ערשטע שיטה, אז מען האט אנגעהויבן שוין צו זאגן משיב הרוח ומוריד הגשם גלייך אין אנהייב יום טוב, איז אוודאי קען ער אויכעט האלטן אז מ'האט געמאכט ניסוך המים א גאנץ יום טוב, און אויב אזוי אוודאי די משנה קען גיין ווי אים. אבער אין דעם ליגט בכלל נישט קיין חידוש. יא, ער זאגט מ'דערמאנט רעגן, איז אוודאי קענסטו גיין מאכן ניסוך המים, ס'איז אלעס איבערצובעטן דעם אייבערשטן מאכן זיכער די דין פון וואסער קומט ארויס גוט. און דאס איז בכלל נישט קיין חידוש נישט. סאו ווען די גמרא פרעגט יעצט מני, איך ווייס שוין אז ס'קען גיין ווי רבי אליעזר, נאר כ'וויל וויסן איז דא נאך א שיטה וואס דאס משנה פאסט מיט אים? ווייל דאס וואלט דעמאלטס געווען א חידוש, און ווי די גמרא שמועסט עס יעצט אויס, און אדורכגיין יעדער איינעם, קען נישט שטימען ווי רבי יהודה בן בתירא, קען נישט שטימען ווי רבי עקיבא, קען נישט שטימען ווי רבי יהושע, קלאפן די צוויי זאכן צוזאמען. און מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא. זאגט די גמרא אזוי, לאמיר אנהייבן מיטן ערשטן שיטה, אי רבי יהושע. לאמיר זען צו די משנה קלאפט מיט רבי יהושע. פרעגט ער אזוי, אי רבי יהושע, אויב וועסטו זאגן די שיטת רבי יהושע וואס ער האט געהאלטן, איך הייב נאר אן צו זאגן משיב הרוח ומוריד הגשם פון שמיני עצרת, אויב אזוי נימא חד יומא. איז לכאורה, ווי לאנג קען איך גיין מאכן ניסוך המים? אפשר איין טאג, אפשר אויף שמיני עצרת. דאס הייסט צו זאגן אז כל ז', זיין שיטה איז דאך אייביג געווען, איך קען נישט רעדן פון קיין וואסער אויף סוכות. און אויב אזוי, דו זאגסט מיר וועסט גיין מאכן ניסוך המים אויף סוכות, דאס קען דאך נישט זיין לפי שיטת רבי יהושע, ווייל ער איז דאך אקעגן די אלע זאכן. און אז די משנה זאגט מיר אז כל ז' גיי איך מאכן, דאס קען נישט זיין שיטת רבי יהושע. די פראבלעם מיט דעם איז נאר, דאס הייסט ס'קומט אויס מ'מאכט ניסוך המים אויפן אכטן טאג, וואס איז שמיני עצרת, ס'איז בכלל נישט דא קיין ניסוך המים אויף סוכות, קלאפט דאך נישט. און נאך א זאך, אויף שמיני עצרת, וואס האסטו מיט יום טוב, וואס האסטו מיטן וואסער דעמאלטס, דעמאלטס איז נישט קיין צייט צו מאכן ניסוך המים. פאר דעם דא אנדערע וואס זענען גורס און זאגן נימא חד יומא נמי לא, כאילו אז אז איין טאג אויך נישט, כאילו אז איך קען בכלל נישט מאכן קיין ניסוך המים, לפי רבי יהושע, ער האלט דאך אז גאנץ גאנץ סוכות קען איך נישט רעדן פון רעגן, אויב אזוי לפי אים פאסט בכלל נישט צו גיין מאכן ניסוך המים. אנדערע זענען עס בכלל נישט גורס, ווייל צו זאגן אינגאנצן נישט מאכן האט נישט קיין פשט, צו זאגן מאכן, סאו וועגן דעם זאגט די גמרא, אנדערע זענען עס גורס און זאגן א אי רבי יהושע נימא חדא לא, נימא חד יומא דאס לאזן זיי אינגאנצן אויס. אקעי. לאמיר גיין צו די נעקסטע שיטה, אי רבי עקיבא, לאמיר יעצט מאכן חשבון לפי רבי עקיבא, אי רבי עקיבא, אויב ווילסטו זאגן דאס גייט לפי שיטת רבי עקיבא, אויב אזוי תרי יומי, לפי אים קומט דאך אויס, ווען הייב איך אן צו רעדן פון וואסער, דאס איז אויפן זעקסטן טאג, דאס הייסט דעמאלס זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן מים, און אויב אזוי קומט דאך אויס, ווי אפט גיי איך דא מאכן, ווען גיי איך מאכן ניסוך המים, דאס איז נאר ווי די תורה זאגט אונז, אויפן זעקסטן טאג און אויפן זיבטן טאג. אויב אזוי קומט דאך אויס אי רבי עקיבא וואלט נאר געווען תרי יומי וואלט נאר געווען צוויי, ווייל די זעקסטע טאג דאך ווען דו הייבסט אן. און אי רבי יהודה בן בתירא, אויב זאגסטו אז דאס איז שיטת רבי יהודה בן בתירא, וואס ער האט געהאלטן אויפן צווייטן טאג, אויב אזוי שיתא יומי, וועל איך האבן זעקס טעג, איך וועל האבן די צווייטן טאג, די דריטן טאג, פערדן, פיפטן, זעקסטן, זיבטן, קום איך אן צו זעקס מאל, אבער די משנה זאגט מיר דאך אז זיבן מאל, אז ווי לאנג איז ניסוך המים? זיבן מאל. לפי רבי יהודה בן בתירא, די רמז הייבט זיך דאך אן אויפן צווייטן טאג, דאס הייסט פונעם צווייטן טאג און ווייטער, דעמאלטס קען איך מאכן ניסוך המים, אבער נישט פארדעם, האב איך דאך נישט קיין זיבן טעג. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, מני ווי וועמען גייט דאס? איך ווייס מיט רבי אליעזר האב איך נישט קיין פראבלעם, אבער לפי די אנדערע לכאורה גייט עס נישט. נישט לפי רבי יהושע, נישט לפי רבי עקיבא, און נישט לפי רבי יהודה בן בתירא. און אויף דעם זאגט די גמרא לעולם רבי יהודה בן בתירא היא. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן, אין אמת'ן אריין קען עס יא גיין לפי רבי יהודה בן בתירא. איי האבן דאך געפרעגט רבי יהודה בן בתירא האלט דאך בשני בחג, אויב אזוי ווי קען איך אן צו קומען צו זיבן מאל? זאגט די גמרא וסבירא ליה כרבי יהודה דמתניתין, ער האלט ווי רבי יהודה פון אונזערע משנה. נישט אונזערע משנה, ווי רבי יהודה אין די משנה. דאס הייסט ער האלט נישט אינגאנצן ווי שיטת רבי יהודה, נאר אין איין פרט האלט ער ווי רבי יהודה. דתנן רבי יהודה אומר רבי יהודה האט געהאלטן, בלוג היה מנסך, אז דער סכום ווי גרויס איז געווען די כלי געווען מיט א לוג, נישט מיט דריי ווי תנא קמא געהאלטן, און אויך כל שמונה אז איך מאך עס אכט טעג. נישט נאר סוכות, נאר שמיני עצרת אליינס איז אויך א צייט וואס איך מאך ווייטער ניסוך המים. און פאר דעם, אויב רבי יהודה בן בתירא גייט לפי שיטת רבי יהודה, אז ניסוך המים איז אויך געווען א זאך וואס זיי האבן געמאכט אויף שמיני עצרת, אויב אזוי קען איך דיר מאכן אזא חשבון, ומפיק ראשון, די ערשטן טאג דאס נעמט ער דאך ארויס, ווייל ער האט געהאלטן מים הייבט זיך נאר אן פונעם צווייטן טאג, אבער ומעיל שלישי און ער לייגט שמיני לייגט ער אריין דעם אכטן טאג. נו אויב אזוי קומט דאך אויס, כ'האב טאג צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס, זיבן, און אכט אויכעט. דאס הייסט שמיני עצרת אויכעט. האב איך זיבן מאל וואס איך גיי דא מאכן ניסוך המים. און אויב אזוי קלאפט זייער גוט די משנה. זאגט אונז די משנה זאלסטו וויסן, אויף זיבן מאל האט מען געמאכט ניסוך המים. טאקע נישט אויפן ערשטן טאג, אבער פונעם צווייטן טאג און אינקלוסיוו שמיני עצרת, קום איך אן צו זיבן. און ווי ווייס איך שמיני עצרת? ווייל ער געהאלטן ווי רבי יהודה אז שמיני עצרת איז א טאג וואס מען גייט מאכן ניסוך המים. נאר אויף דעם זאגט די גמרא, ומאי שנא ראשון דלא. לאמיר א מינוט פארשטיין וואס דו זאגסט דא. דו זאגסט דא כ'הייב אן אויפן צווייטן טאג. און אויף דעם שמועסט די גמרא דאס אויס, ומאי שנא ראשון דלא, פארוואס אויפן ערשטן טאג קען איך שוין נישט מאכן קיין ניסוך המים? ווייל דכי רמיזא מים בשני דרמיזא. דאס איז דאך געווען די גאנצע פוינט פון רבי יהודה בן בתירא, די רמז האט זיך נאר אנגעהויבן אויפן צווייטן טאג, און פאר דעם קען איך נאר פון דארטן אנהייבן. און אויב אזוי פרעגט ער, שמיני נמי כי רמיזא מים בשביעי דרמיזא. אז די תורה לייגט מיר אריין די רמז צווישן טאג צוויי און טאג זיבן, מיינט די תורה דו וועסט אנהייבן ביי טאג צוויי און ענדיגן ביי טאג זיבן. און אויב אזוי קומט דאך אויס, יעדע זאך וואס איז צווישן טאג צוויי מיט זיבן, אוודאי קען איך מאכן ניסוך המים, אבער טאג אכט וואס איז שוין מער נישט אינעווייניג, קען איך דאך אוודאי נישט מאכן קיין ניסוך המים. און אויב אזוי קומט דאך אויס לפי רבי יהודה בן בתירא, העט ער קלאר האלטן, ניסוך המים קען איך נישט מאכן אויפן אכטן טאג, נאר ווען פון טאג צוויי ביז טאג זיבן. אבער פון טאג צוויי ביז טאג זיבן האב איך נאר זעקס טעג. און פאר דעם טענה'ט די גמרא, צו זאגן אז דאס איז רבי יהודה בן בתירא, און רבי יהודה בן בתירא זאגן אז מען מאכט זיבן מאל ניסוך המים, דאס קען נישט זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא וויין, אלא רבי יהושע היא, ווייסט וואס לאמיר גיין מיט רבי יהושע, וניסוך המים כל שבעה הלכתא גמירי לה. אין אמת אריין קען איך זאגן ס'איז רבי יהושע, וואס ער האלט מען הייבט נאר אן אויפן אכטן טאג צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם. איי עסטו פרעגן איין מינוט, אז דו עסט מיר פרעגן לפי רבי יהושע אז מען הייבט נאר אן אויפן אכטן טאג, פארוואס זאל איך מאכן ניסוך המים די אלע אנדערע טעג? תירוץ איז אויף דעם, ווייל ער האט געהאלטן הלכתא גמירי לה, ס'הלכה למשה מסיני, דאמר רב אמי אמר רבי יוחנן משום רבי נחוניא, איש בקעת בית חרתן, עשר נטיעות, ערבה, וניסוך המים, הלכה למשה מסיני. עשר נטיעות איז א דין שמיטה, ביז ווי לאנג איך מעג גיין אקערן דארטן, איך מעג ארבעטן אויף די נייע פעלד וואס איך האב דא איינגעפלאנצט מיט די ביימער, ערבה דאס וואס מען גייט ארום מיט ערבה אין בית המקדש, אדער וואס מען האט געבויגן ערבה אויפן מזבח אין בית המקדש אויף סוכות, וניסוך המים, דאס איז נוגע פאר אונז, אז די גאנצע דין פון ניסוך המים, הלכה למשה מסיני, איז הלכה למשה מסיני. און פאר דעם טענה'ט די גמרא, לעולם וועל איך דיר זאגן עס קען גיין ווי רבי יהושע אויכעט. און רבי יהושע האלט לגבי משיב הרוח מוריד הגשם, אוודאי דו הייבסט אן אויפן אכטן טאג דו הייבסט אן שמיני עצרת. פארוואס נאר שמיני עצרת? ווייל פארדעם רעדט נישט קיין ווארט פון רעגן. אבער זאלסטו וויסן ניסוך המים דאס קען איך יא מאכן פארדעם. פארוואס קען איך עס יא מאכן פארדעם? תירוץ איז ווייל אלע אנדערע זיבן טעג. ס'איז הלכה למשה מסיני. און וויבאלד ס'איז הלכה למשה מסיני, זאגט מיר די תורה, זאגט מיר די אייבערשטער דו דארפסט גיין מאכן ניסוך המים זיבן טעג. יעצט לפי די אנדערע שיטות, לפי רבי עקיבא, לפי רבי יהודה בן בתירא, וועל איך דיר זאגן ניין, זיי האלטן נישט פון דעם ווייל זייער גאנצע דין איז דאך אז די תורה זאגט מיר פון ווען איך קען אנהייבן, צווישן טאג צוויי אדער טאג זעקס ביז זיבן, הייסט מער ווי דאס קען איך נישט, ווייל זיי זענען דאך געבינדן צו דעם רמז וואס די תורה לייגט מיר אריין. נאר רבי יהושע וואס איז נישט געבינדן צו דעם רמז, קען איך זאגן אין אים אז ער האט געהאלטן אז ס'איז הלכה למשה מסיני, הלכה למשה מסיני איך מוז מאכן אלע זיבן טעג, קומט אויס אז די משנה וואס זאגט אונז אז זיבן טעג מניסוך המים קען גיין אדער לפי רבי אליעזר אדער לפי רבי יהושע, און לפי ביידע העט עס קלאפן. זאגט די גמרא ווייטער, רבי יהודה אומר משום רבי יהושע, העובר לפני התיבה ביום טוב האחרון של חג, האחרון מזכיר, הראשון אינו מזכיר. אונז האבן שוין געהאט ענליכע ווערטער אין די משנה, און דאס איז געווען די ברייתא וואס אונז האבן דא געלערנט אויף ב' עמוד ב', האבן מיר געהאט די ברייתא, און די ברייתא זאגט אונז רבי יהודה אומר משום רבי יהושע, רבי יהודה זאגט עפעס א מימרא בשם רבי יהושע, און ער זאגט אזוי, העובר לפני התיבה ביום טוב האחרון של חג, דער וואס גייט צו צום עמוד, דאס הייסט דער וואס גייט דא פארדאווענען יום טוב האחרון של חג, ער גייט צו אויף שמיני עצרת, איז האחרון מזכיר, דער בעל מוסף, ער הייבט שוין אן צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם, הראשון אינו מזכיר, דער בעל שחרית, ער רעדט נאכנישט פון דעם. ביום טוב הראשון של פסח, פארקערט ווען מען ענדיגט, איז ביום טוב הראשון של פסח דער בעל שחרית, הראשון מזכיר ער זאגט נאך, האחרון אינו מזכיר, ביי מוסף, דעמאלס גייט מען שוין מער נישט דערמאנען משיב הרוח מוריד הגשם. וואס איז וויכטיג דא איז פאר צוויי ווערטער. רבי יהודה זאגט משום רבי יהושע. די גאנצע דין שחרית מוסף, דאס זאגט רבי יהודה אבער בשם וועם? רבי יהושע. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, הי רבי יהושע? וועלכע רבי יהושע איז דאס וואס ער זאגט דא בשם אומרו, ער זאגט עס בשם אים? פרעגט די גמרא אזוי, אילימא רבי יהושע דמתניתין, אויב ווילסטו מיר זאגן דאס איז רבי יהושע פון אונזערע משנה, פרעג איך דיר דאס קען דאך נישט זיין, האמר ביום טוב האחרון של חג הוא מזכיר. אונז האבן דאך שוין דערמאנט אסאך מאל דער רבי יהושע, רבי יהושע פון אונזער משנה, וואס ער זאגט אז שמיני עצרת, דעמאלס הייב איך אן צו זאגן, דעמאלס הייב איך אן משיב הרוח מוריד הגשם. עסט מיר פרעגן פארוואס שטימט דאס נישט מיט רבי יהודה? ווייל לפי רבי יהושע זעה איך איין זאך, ביום טוב האחרון של חג, איך זעה נישט קיין ווען, נאר שחרית, נישט מוסף, אדער פארקערט נישט נישט שחרית און יא מוסף, ער זאגט מיין כלל, מיום טוב האחרון של חג, דעמאלס קענסטו אנהייבן צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם. פון מיך אויס ביי מעריב אויכעט, דעמאלס הייבט זיך אן יום טוב האחרון של חג. אבער דא זאגט דאך רבי יהודה, ניין, זאלסטו וויסן איך מאך א חילוק, שחרית נישט, מוסף יא. אבער פון לכאו' פון אונזער משנה רבי יהושע, משמע, ס'קומט יום טוב האחרון של חג, נישט קיין חילוק צו ס'איז מעריב, פיין ביי מעריב וועסטו אנהייבן צו זאגן. איז פארדעם קען דאס נישט זיין אז דאס מיינט רבי יהושע פון אונזערע משנה. אלא מאי מוזטו זאגן רבי יהושע דברייתא. נאר וואס, אונז האבן דאך געהאט נאך א שיטה רבי יהושע פון די ברייתא, וואס ער האט געזאגט דארטן האמר משעת הנחתו. ער האט דאך געזאגט, ווען איך לייג אראפ דעם לולב, פון דעמאלטס הייב איך אן צו גיין זאגן משיב הרוח מוריד הגשם. ווען לייג איך אראפ דעם לולב? רש"י דא ער דערמאנט גראדע עס מיינט שביעי, אבער לאמיר גיין מיט די שיטה וואס אונז האבן געלערנט אייביג ביז אהער, ס'מיינט צו זאגן אז ווען ס'ענדיגט זיך דעם זיבטן טאג, ס'קומט אריין דעם אכטן טאג, יעצט הייב איך אן צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם. ווייטער זעה איך, ס'קומט אריין די אכטן טאג, יעצט גייסטו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם. קומט דאך אויס מעריב? יא, ביי מעריב. כ'דארף נישט ווארטן אויף מוסף. אבער דא זאגט מיר רבי יהודה זאלסטו וויסן, איך זאג עס בשם רבי יהושע, אז איך הייב נאר אן מוסף. סאו פרעג איך דיר, אין די משנה איז משמע גלייך ביי מעריב. אין די ברייתא, משמע גלייך ביי מעריב. איז דער רבי יהודה וואס זאגט דא עפעס בשם רבי יהושע, וואס זאגט ער דא? נאר ביי מוסף? וועלכע רבי יהושע מיינט ער? ותו, לאמיר דיר ברענגען נאך א ברייתא. הא דתניא אונז האבן געלערנט נאך א ברייתא, וואס מ'האט נאכנישט דערמאנט ביז הער, לאמיר דיר ברענגען נאך איין ברייתא. די ברייתא זאגט רבי יהודה אומר, ביז יעצט האבן מיר געזאגט משום רבי יהושע, יעצט קומט א נייע זאך, משום בן בתירא. די זעלבע דין וואס מ'האט געלערנט ביז יעצט, ער זאגט עס מער נישט בשם רבי יהושע, אין די ברייתא זאגט ער דאס משום בן בתירא. פיין, וואס זאגט ער? העובר לפני התיבה ביום טוב האחרון של חג, איינער וואס גייט צו די יום טוב האחרון של חג, האחרון מזכיר, די לעצטע דאס הייסט בעל מוסף, ער גייט עס מזכיר זיין, ער הייבט אן צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם אויפן אכטן טאג דאס הייסט שמיני עצרת. די זעלבע דין, צוויי ברייתות, די ערשטע ברייתא זאגט מיר רבי יהודה בשם רבי יהושע נאר די בעל מוסף הייבט אן, די צווייטע ברייתא זאגט מיר רבי יהודה בשם בן בתירא נאר די בעל מוסף הייבט עס אן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, הי בן בתירא, דו האסט געהאט פריער א פראבלעם ווער דער רבי יהושע, איך פרעג דיר דא ווער איז דער בן בתירא, פון וועם רעדט מען דא? אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, אילימא וועסטו וועלן זאגן רבי יהודה בן בתירא? דאס איז רבי יהודה בן בתירא פון אונזערע משנה. אפשר פון אים רעדט מען דארטן? רבי יהודה בן בתירא האט געזאגט אין אונזערע משנה אז בשני בחג, ער איז דער וואס זאגט אז מען הייבט נאר אן ביי מעריב, אז מען הייבט נאר אן ביי מוסף, פרעגט די גמרא דאס קען דאך נישט זיין. דו זאגסט מיר א זאך בשם בן בתירא אבער רבי יהודה בן בתירא קען עס נישט זיין, ווייל האמר בשני בחג הוא מזכיר, זיין שיטה איז דאך אייביג אז איך הייב אן בשני, און דא זאגט מיר דאך די ברייתא קלאר בשמיני אויפן אכטן טאג. צו זאגן אז דער בן בתירא מיינט רבי יהודה בן בתירא, דאס קען נישט זיין. און פאר דעם האב איך דא צוויי פראבלעמען. כ'האב איין ברייתא וואס זאגט מיר רבי יהודה א זאך בשם רבי יהודה זאגט בשם רבי יהושע, איך ווייס נישט וועלכע רבי יהושע עס איז. כ'האב נאך א ברייתא וואס רבי יהודה זאגט א זאך בשם בן בתירא, כ'האב נישט קיין אהנונג ווער דער בן בתירא איז. יעצט וועל איך דא מסדר זיין וואס טו איך דא. איז אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, תהא תרווייהו ברבי יהושע בן בתירא. איך וועל דיר צוזאמלייגן די צוויי ברייתות זאגט רבי יהודה איבער, די צוויי מימרות זאגט ער איבער בשם איין מענטש. איינמאל האסט אים גערופן רבי יהושע, איינמאל האסט גערופן בן בתירא, דאס איז איין מענטש, רבי יהושע בן בתירא. און פאר דעם זאגט ער אזוי, זימנין דקרי ליה בשמיה, וזימנין דקרי ליה בשמיה דאבא. ער האט געהאט צוויי נעמען, אמאל האט מען אים גערופן רבי יהושע, און אמאל האט מען אים גערופן בן בתירא. וואס איז דער חילוק? הא מקמיה דליסמכוה, והא דלבתר דליסמכוה. פאר ער האט געהאט סמיכה האט ער געהייסן בן בתירא. איז די צווייטע ברייתא וואס קומט מיר דא זאגן רבי יהודה זאגט מיר בשם בן בתירא מיינט רבי יהושע בן בתירא, נאר דעמאלס האט ער נאכנישט געהאט קיין סמיכה איז ער נאכנישט געווען גענוג גרויס אויף זיך אליינס האט מען נאך גערופן אויף זיין טאטעס נאמען בן בתירא. א נייע שיטה. איך בין אויך מסכים מען הייבט נאר אן אויפן אכטן טאג, מען הייבט אן שמיני עצרת, אבער זאלסטו וויסן ווען? ביי מוסף ערשט. דעמאלס גיי איך אנהייבן צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם. די ערשטע ברייתא וואס רבי יהודה האט עס געזאגט בשם רבי יהושע, אה, דעמאלס האט ער שוין געהאט סמיכה, יעצט קען איך אים שוין רופן אויפן אייגענעם נאמען, זאגט רבי יהודה בשם רבי יהושע זאלסטו וויסן ווען הייב איך אן צו זאגן ביי מוסף. און פאר דעם קומט אויס באמת האט מען דא צוגעלייגט איז נאך א שיטה, האט מען געהאט רבי אליעזר, רבי יהודה בן בתירא, רבי עקיבא, רבי יהושע פון אונזער משנה, און יעצט קומט דא רבי יהודה וואס ער זאגט נאך א שיטה בשם רבי יהודה בשם רבי יהושע בן בתירא, איך בין אויכעט מסכים אז ס'איז טאקע שמיני עצרת, אבער ווען שמיני עצרת, דא קען מען זיך חולק זיין, און איך זאג זאלסטו וויסן, דו הייבסט אן, די מינוט וואס מען הייבט אן צו זאגן מוסף, פון מוסף און ווייטער, ערשט דעמאלס גיי איך זאגן משיב הרוח און מוריד הגשם.